animando las historias de Iris. ¿Quieren ganarse una piedra? No. ¿Quieren ganarse un zapato? No. ¿Quieren ganarse una uña de los pies? No. ¿Quieren ganarse un caramelo? No. Ajajaja. Voy a ser el capitán Capibara. Suscríbanse para conseguir el gato. Animando las historias de Iris. ¿Quieren ganarse una piedra? No. ¿Quieren ganarse un zapato? No. ¿Quieren ganarse una uña de los pies? No. ¿Quieren ganarse un caramelo? No. Ajajaja. Voy a ser el capitán Capibara. Suscríbanse para conseguir el gato.